isubusin ka agwela inyamata noi omena enyanya ka icheda kosokoni kalo Ocorimongin ko districta kalo kara kesda ekuma utu ko tuptete ibeini dalo keunos kamejasi nyamata lule megula naro nepetai lukumda kwata kan tone lukumda kwata kanyoni kwapena tenyanya kide mutungulu kesda lolo anai kanyet arai lukumini are ka kwata kan Omena lolemo egwela nara nomi ilukumini kanyape ngesda lolobu ebe ikeuntin lukumini kanyangon toni ilukumini tomon neda ebakatari agwela nara kebe isubusindu eyangawonete inyamatalu kesida ebakasebe etepi edo na yangawoneta kesi nyamatalu no anomi lo nai kanyangon nai unyaka nai wonganaka mamule mara kebe le mara nomi kanyare na polo bela nara ngimena edengelo lebe ile omena Say 90. Lembera tamit 75, 65. Belebe, ando mitamon kanyana. Yakaba. Raido se pekete kasama. Ichi ekotoma agwela inyamata kesida opotu ikuma utu ebe ebeit dokwana etenge alomuni toma kata kui kate sokere kotuptete ibenlu inyamata lo utasi aikeunu. Ngeba ilukumini tomo no ba. Leme igweli mena ile manu kanya pene serona noi bobo konyara ile muti kanya ne sibere bela ajo de kiari do kuju noi kasme gela na rete ba de nyare be mena ngena nisige kitikesda ne ya munyete ne enyiri kito sopono pe won tenga ike ara de nyamata mamete ko bane mogo de ba ke mame e dia tonore dia da do mo e mogo abaka dola akaisa ngoni kai mai dona na ngita kaisa ngone kanya kichopole moga dolo bala kaisa kan de mameda lolo kona ito je bale gete ne ngarne noi erano do me ko de to ngada kera isha na ko kwana mutungu nyanya e ko tungi sha uta akuru tiboro le ku mai do achoko emuogo tetera kwa ntiki ko na kemne tenge so na pala to do kwana palte kwa ni mobon doi mamodi toni ai gwa kuna nyanya ombale no pipero na kurwane emutungula iwe kuna ombale no pipero na kurwane toni kabeje de to na kurwane emodi to sei morning noi apoloni cholongulo sodit lo pamba sel Simon Ogwang kokata kwita on council nyesi obu olim ebe amamus na etungalu oteso akor inyamata kwa pena enyanya kide mutungulu kese ayanga utibeni lo iyatasi nyanya kiari kwa pande ya rakai mutungulu adolo pande mutungulu ya rakai ya rakai so kwa pande mutungulu ya mata ara kone be kwa nona gara ito ra koro na gara koruboro ngun chara kana ito nga kuru nyanya ni boro kwa tangu kangule na ndi kampo ndo automatic nare boro ngule la pio ni bon itobuni okese ngule ya pia Kanoka TV East Francis Ochen ko district kalo katakwe